Hello, ladies and gentlemen. Hello, everybody, everyone, everywhere you are. Hope you are doing well, guys. Nako turashimura ni wakora bino bintu umunsi ku munsi, ibintu bigakunda entertainment kwenyegeza day by day. Umvise rino jwi umenya ngo ni wa muhungu wanyu ndi kuri yo Leonce Desa bwa Dr. of Love aka Diko aka the ambassador. Uko ni nako nakiriye one and only the queen of the season 1 million yitwa Akijoro Kristera. Turakwakiriye cyane mukobwa mwiza w'umurundikazi. Murakoze cyane kunyakira. Ndabashimiye. Akantu mvuze urakumvise. Umukobwa mwiza w'umurundikazi. Ofete kuba mwiza ni nibisanzwe n'abandi baba babizi. Ariko baye mwiza uri n'umurundikazi uririmbwa mu makungu. Mumeze neza ku rundi ruhande. Ego. Je kutambaza. Ingeso yadukanye je kera nawe umuntu nawe akuramukije meze nawe. Nuko nabonye umengo umeze neza, mbona usa neza, uvuga utwenga, nibaza ko ibintu ari amahoro cyane. Wow, ni byiza rwose kabisa. Iyo abantu bameze neza natwe tumeze neza, urumva abari muri wa munyenga yamara burya hari abantu nk'ubu baba bari mu buzima butameze neza, wanashaka bakurikiranye kino kiganiro abo twababwira iki? Abo twabihanganisha ubu buzima ibintu ntivyama ari bibi. Uno munsi haraduga ejo hakamanuka. Niko tugenda turabaho. Rero nibumve ko uno munsi ko kuba ari bibi cyane atari isi baguyeko. Si iherezo ry'ubuzima. Ni ibihe byinshi bitandukanye ushobora gucamo ukumva ubuzima burambye ukumva wopfa. Ariko hariho n'ahandi Imana ikugeza ukibuka bya bintu ukavuga ati shamana burya nta kintu umuntu atorengana, nta kintu utokorera ku buzima bw'umuntu. Rero nibihebe bumve ko uno munsi bitameze neza ejo bizomera neza. Aka kantu k'ubuzima nawe urakaza, hari igihe umuntu avuga ikintu ukabona menga kimuva ibwina mu mutima. Hari n'uburyo abantu bibonera abana b'abakobwa, ukibonera yiyambariye neza, asa neza, araberewe, aratwenga, ukamenga shayi bwa buzima, inzara, kugwara, kugwaza, kubura, ukamenga ivyo bintu ntabyazi. Nk'ubu nawe ubuzima bwa bwaragusogongeje ko gato kubyo bwereka abandi. Kweri kumva ndishokira. Nyene nanjye binteye kubyibaza. Tuba tubabona nk'utumarayika twibereyeho. Nta sarago. Nta sarago. Nta sarago, nta haso. Ariko tureka guca muri zimwe twese. Gusa ibibazo biba bihari tu. Biraza bikarengana, bikagaruka bikagenda. Wow. Ni nako bimeze, nakunze akantu gusavuza ati bihangane, ubuzima niko bumeze, niko butwara abantu. Iyo umuntu gusa vyihanganiye byanka vyakunda aratwenga, bishobora guteba. Wazije ikintu nigiye ku buzima. Nasanze mbere abantu bavanga ibintu bikomeye mu buzima bahura n'ibibazo. Mugabo n'abandi baba bovanga ibintu bikomeye, ahubwo ahantu dusumbasumbanira urahazi, tugeze mu nzira. Bamwe barananirwa, abandi bagira kwihangana guke, abandi bakagira kunini cyane bakabandanya, abo ni nabo bakunda kwitwa intwari. Naho ubundi twese tuba twagera hajya ahantu nuko bitunanirira mu nzira. Mugabo sinzi niba ariko Imana iba yaravyanditse kugira abantu bagume basumbasumbana, mugabo niyo filozofi y'isi je maze kwiga. Binasigura ngo rero nimba uri mu bibazo ntabwo kabisa wo bivyina, ntabwo biryoherwa ko birababaje. Mugabo niba bibamo neza ukavyihanganira, ejo ibihe bizogenda neza nawe utwenge. Uno niwe twakiriye yitwa Akijoro Kristera nkuko mbanatangiye ndamuvuga. Bonye twakiriye abantu nk'aba tuba twamaze gukoroka vyihuta muri sinema, ariko niyo bari sinema yonyene tugenda tuyivanga n'ubundi buzima busanzwe kutwenze. Oya gutwenga biremewe nta kibazo. Nabona vuga uburyo ntabari sinema yonyene tuyivanga n'ibindi bintu bitandukanye by'ubuzima, tugakomeza kubaka ibintu bikagenda neza. Mwabino bihe iminsi turimo uri kurayibamwo gute? Cyane rero muri vya bikogwa abantu bakumenyeyemwo bituma witwa izina nk'iryo bakoze. Ko ndabibamwo. Kandi neza. Kandi bazobandanya bambone. No mu bindi biri imbere. Evolution yawe muri sinema
abantu benshi bayimenyereye Ingozi niho wakoreye n'ibikorwa byinshi bitandukanye nubwo ubu atari kera cyane hari n'ibindi wakoze kugira abantu bamenye neza n'impamvu uri hano kuko turi Bujumbura pe ahantu mubona turi heza ni Bujumbura sinamusaza Ingozi ariko Ingozi si heza uramaze kuza kuhatembera ngo mbira amakaritiye hanyuma ufata imwe igereranye n'imwe yonyine turimo twumve yonyine turimo kinyami.com kagutuma ntwenga sinkunda gutwenga ukuntu ntwenga sindabikunda ukuntu twenga ntubikunda niyo mpamvu twenga buke wihisha bawaturuka nk'uku kwanje ntacu uzoba wasamuze nyene kabisa ndabikunda gusa n'Ingozi ni heza reka sinavuze ko ngono katari heza Ngozi nyene ni heza habise n'ivyiza byinshi pe mugabo wa mukobwa we kugereranya no mugwa mukuru n'indi ntari yari yo yose wabashizemo ibishobisho ego nabashizemo ibishobisho kurumva kapitali bari kapitali bategerezwa kubaka ibintu byinshi byiza bitandukanye n'ibyatiha n'ingenzi n'abanza bose mu Burundi bavuge bati kijya gihugu wow sino natwe intara yacu bari kapitali mworaraniki apana tworaraniki isanzwe irenze deja kandi ari iriya ntara ni nziza mugabo muri top 5 ubu nimba ndavyibuka neza iri ku mwanya wa 4 w'ibisagara vyiza dufise muri kino gihugu Bujumbura aratete Gitega kurikira baca bakafuzinga Rumonge na Ngozi amugara Rumonge niyo shikira Ngozi kwe Rumonge nabo Ngozi shiza ku mwanya wa 3 plage rega natwe yaba hariyo tanga kandi shaburya Rumonge iza kwikikaze kubera tuya de plage mwebwe se ko ari ni kumanuka hariya ni mu vyegwa niho nabonye mukinira manaci jara mbonye Arigeze abana cyangwa abantu bo muri industry b'Ingozi banyica ni bake bageze hano batagiye mu muziki batakinya amanace hariya nyine umuntu zarara hari tunatira umanutse umera nk'ujabo ndaci zakinye bajowe aje ni bajowe bakini naci mugabo bamenga barigeze kugutambisha nk'umukobwa nyine atamba mu naci bangaza bikaranzura udutambara bakwita hariya abandi basanga nta n'umusino kwe kutabikinye nyene warafise isoni warabitinya canke abana bida kubita isoni sino kubitinya gusa nyene numva atari ibintu vyanje okay neriko ndavuga rero tara abantu evolution bayizi hariya niyo mpamvu twasubiye inyuma gato imbere yuko kumbere bakwibuka ati mugara naho amaze n'iminsi twamunye mu bindi bikorwa wageze Bujumbura ryari umanuka uzanywe n'iki waje kumwe kwayo yavuga ati je naje nje kwiga rero hanyuma bigenda ukundi kuntu canke ni cinema yagushikanye hano novuga iri kiratuma ukora nje kwiga uretse ko nari mfite n'utundi tuntu ku ruhande hari ahantu nari kondagira stage professionnel ariko hanini cyane yari cinema yanzanye yego imbere yuko tugera hano ku bikorwa nyezina wahakoreye tubanze dusubiza abantu inyuma gato ubibutsa amwe mu mafilime wakinyemo yanamenyekanye amafilime nakinnye yitwa Amahitamo Mabi Amahitamo Mabi wanakoreye indirimbo bivugwa ko byinshi bamwe ngo ni true story ariko nyene ibira bintu ni true story oh la la indirimbo canke film kora wakoze Amahitamo Mabi film ukubikora n'indirimbo karimbo karanahitinga nzoka bashiriramwe umunsi umwe uravyumva ko bisa numva indirimbo nimba yitwa Amahitamo Mabi na film ikitwa Amahitamo Mabi birasa hano bihuri biramacinga wowe se warigeze kugira amahitamo we nayo urigera ubwira jewe bado not yet narakundanye mugabo urazi gucuza ukavanga ndahisemo kabisa ni ibintu bisaba umwanya munini nimba naranayagize ndayagize vuba ariko hari ibintu twabanye umuriza hari ibintu twabayemo tudakwiye kwitiranya hari abantu nka generation zacu bakubiswe mu primaire bandikira makete abakobwa hari abantu bigeze kuba mu nkundo zo mu makorari n'abana basengana mbere ugasanga no muri babo barabazi kandi ico gihe gitaye bitarenze ariko yabari shwari rero je ndiko ndavuga ni yahe
kugira binze byitwa ngo amahitamo mu buzima nibwo buhisemwo umuntu w'ubuzima bwawe nukuvuga niba bikiri muri copinage byavuye no muri fiançailles bigiye muri byabaye big biri mu rugo niyo mpamvu ako kantu umuntu arinda akavuza ati sha wewe ibintu wigeze kubiba canke coba igitabo kinini tozingura ubu kikazohera uno mwaka waheze tuze tukigaruke narigeze kubibamwo bien sûr okay amahitamo narigeze kuyagira akura vyumva nyene yari mabi ntiyari daswaye mbona umunsi nari hose wakoze akaririmbo uzogakorera remix ngira amahitamo mabi mu buzima nzovyiyumvira okay wari kuravuga imwe mu bikorwa amahitamo mabi kabisa yo yari single work cya gikorwa kiba ari ciwawe gitateye amazi nubwo cagiye kuri channel yindi ariko yari filime yiwawe for sure uyikorera n'indirimbo amahitamo mabi wongera ukora ni nyinshi cyane ariko abantu bakibuka cyane je nimba ndavyibuka mu bikorwa vya Joachim abantu dufoto kera twabaho tugasirikira bimwe byo muri filime ukamenga hari ukundi kuntu n'ikindi niho abantu je nibaza mbera kinye mwibanga oya sibanga yari indi filime urumva simba shaka kubivuga ko je yo nzi n'amahitamo mabi ujya ari sinovuga ngo mvuze ngo ni umwana mwiza ngo si umwana mwiza ngo mvuze abandi ntibamukunde ntiyabaye umwana mwiza kuri jewe Joachim ntiyakorera umwana mwiza ntiyabaye umwana mwiza kuri jewe yankoreye ibintu bibi none amwita n'umugambanyi kuri side yanje muga ntibisigura ko abandi yo bagambanira canke yogira iki ariko arashobora no kubagambanira nabo je ne sais pas gusa ukorera abandi urashobora no kugikorera n'abandi bien sûr gusa nyene ibyo tubiri kama w'ikigongwe ariko tu Imana yaramunsindiye ni bon yashaka kutabana yagukina filme yaguteranije n'abantu kugira ntibagukinishe yakwiciye mu projet byagenze cyangwa n'ubundi buzima buri privé filme yanje y'ubuzima bwanje none natanguye kuyikorera iwiwe okay haba nagira mvuge ngo kaca ariko n'umugabo areba reka sinkora amakosa sintukane byiza yarambabaje cyane ariko yakiniye ku nkuru serious ndiko ndabona ubivuganye nk'umuntu yababaye pe yarambabaje olala rero mu buzima sinkunda guhangana ikintu ndakireka pour ma peine intérieure ariko narintervenye je ibintu bya filme niho nari nkibinzamwo kuri iyo nkuru nyene numva birambabaje nyene ibintu ari karagira nuko yashatse kwica ibikorwa vyawe Burundi urumvaga filme abantu bari bagakunze byaragaragara nyine ko ico gikorwa bagikunze iki hari ukuntu rero abayumva ibintu yo bikora mu buryo bwiwiwe bitandukanye nuko mwabivuganye aca ashaka rero kubikora mu buryo butandukanye nuko je twabivuganye ndavuga no biba ngombwa ko gukorana bihagarara kandi urumva sinari kwifuza ko bihagarara ari message nariko ndatanga nshaka gushikira abantu gusa nyene vyabaye ngombwa vyabaye ngombwa ko tubihagarika aca arayibandanya akora ibindi bintu je urumva ko mu biheze nategerezwa gutanga message ku bantu ngo bigenze gutya abantu bagira bo babibaza ngo hari ibindi bintu bibaye urumva ga system yaciye akoresha ga system ko kuniga muri movie ngo napfuye kugira nyene bikunde bayibandanya barangije kugira nuzubire kubonekana ariko gano ko kwicaraho muri filime yo Burundi karagwiriye kwe niko gatuma umuntu acaronka ibintu justify byihuse mu nkuru bacako umva ariko hari udusene duke twari twakinye dushobora kugira ikintu dusigura urumva n'impamvu induru yazigize big yaravuze sindafise ahantu nza gufatira kugira filime ibandanye iyo haba hadahari ari koroha akarindira kaharuka niyo chance rero yagize amafilme biba birahagaze ico gihe ko wari uri mushasha womenga abantu wari wizeye ntabwo bikugendekeye neza ni washitse intege kuko bikubaje ukamenga wona biheba kwa kuntu uvuga ati sinarinzi ko muri kino kibuga ariko n'abantu bakina sinarinzi ko bina bintu ari uko bikorwa menga no biheba urumva byarambabaje numva nobireka ako kantu mbere nanakibagiye ndashavura ndavuga ndabiretse
hanyuma mbona kubise ko uruganiro kuri channel yiwe avuga ngo ukuntu ngo yari mu diaspora ngo amebesheje ariko rero kiki nibyo ico gihe vyaravuzwe yuko kutabandanya ibikorwa n'iki umwana araje arahitinze ahuye n'umu diaspora aramubwiye ati stop nimbara amafaranga nzoyaguha sinsubire kukubona mu mugongo kwa Joachim rero ngo yari mu diaspora ngo ambwiye ngo ndeke filme ngo niyo mpamvu ngo byaciye bigenda uko akaca arasigura yipfisha urumva ngo niyo ngorane ngo dukunda guhura nayo ngo twebwe ngo abantu dukora sinema ngo abakobwa baduhemukira kwa diaspora haramuje ngo abonye aba diaspora ako mu diaspora yari ahari ariko ntiyakubijije avuga kakajama mbwira yari ahari gusa ntiyari ahari mu bwo buryo bavangwa arakubijije mu diaspora ico gihe nari ndi muri relationship n'umutipe ari hakurya yari ari mu Burundi kandi naho nariko ndakina iyo filme umutipe twari dusanzwe turi kumwe wayikina muri kumwe still none ngaho wakabyumva kanabitahura yego cyangwa barambayemo akantu gasa no gufuha avuga nyine ati ntandagato none hamakabaho ako kantu ko gufuha mu nyuma nkashanza gutanga message ivuga ko filme nzoyikora ndayicisha ahandi mugabo abiramutse ari ivyo wari guca uyiheba wari guca ubireka burundu ndabiheba kuko urumva uwo musheri ari kuba yambujije yego hanyuma nca ndashavura nabanjije kubicisha kuri statut yanje ya WhatsApp avuga ati bigenze uku Joachim tuzoshaka gukorana ibindi muzobona ariko arakora nta bantu bizoba bihuriye n'inkuru yanje kuma mu kiganiro yanakoze ariko yaravuze ko atari inkuru yanje ijya filme mbeba n'ikizina naciye yitwa Narihuse ijya filme Narihuse yaciye kwa Joachim twari twayise Narihuse kumva biciye ahandi nabihinduye mu mahitamwo mabi naciye mvuga ati twita amahitamwo mabi kandi nashaka kwibasira byarambabaje bica birangira tugize full movie ari byo nza kuvuga impamvu byagenze uko umva rero nako ndavuga ivyo biganiro yakoze nyine navuga ko na histoire itari Rwanda urumva byari blessant je kumbwira par contre story yari iwawe yari iwanje bien sûr hariho n'abantu bari bazi ako basingozi siko uri umunyengozi ibintu byabereye ngozi ko biri kose abantu kandi bikaba byaranahitinze si byose byamenyekana mugari ibintu bihaba bigahitinga mu gisagara ababizi bari babizi wakashaza kuvuga ngo inkuru siyo ngo sigwanje ngo ni ibintu muri rusange biba hamaje ari kuza kwikinamwo gute ko je ntari umukinyi wa film ico gihe navuga ati juste ndabikore ko just ushire message hanze kwa urespire umve nyene ko n'abandi bantu ngize message ndabaha nimba nivyo vyoshika bikaba ibintu vyo baba babyirinda nimba maybe hari watsitaye abandi ntibaze batsitare cha birambabaza gusa nyene numva ndacitse intege ndabapyaga hariyo umugenzi wanje yambwiye apana Joel yambwiye Kiki ndababaye ati wewe cyambwira ngo ka Joachim ngo nakana kabi ngo asopwe ngo kandi ngo wamenga muri abagenzi wamenga muri ko murakorana neza ngumve ngo ibi bintu ngo ntubihagarikire ngaho ngo jevyo nambabaza ashaka duzi ikintu muri jana kuko ngira ikintu ni muri cyage washitse intege mwe ngabo biheba acaraza warakuremesha avuga ati don't stop yego nta bintu bya film arimwo niki ari n'umupantekote yari umuhungu w'umupantekote w'umugenzi bisanzwe ati birambabaje foke ugira ikintu bikorako niho re nandika kuri statut mvuga ati byagenzwe n'ukuntu kutariko vuba mwitege igikorwa ataraza gusohora igikorwa bishobora akimuti igikorwa Christelle agikore gute agikorane nani yumva ari we tuzi nange muri ivyo bintu bigozi ngo vyashimye kandi kire gihe akarere yari agafite hari umusaza agaheza gigo sindakwifurije ibi naho nkoreye ubugome eshijo bihere kugira ntugire imivumo myinshi irateye imyaku urumva rero naciye ngira Joel twari tuzinanye twari abagenzi yego bitari cyane ariko nyine twari tuzinanye twari tuvugana
mbere kera wewe Joel yari yarigeze kunsaba kuja gukina filime yiwe. Oya utaranakina? Ntaranakina. Yari yarigeze kubinsaba kera mu nyuma rero hambira kibira mbabaje. Basi kora byongeye n'ikiganiro ugicisha iwanjye basi abantu babone kote yawe. Yego. Hanyuma nca mvuga nti kandi nibyo ko n'ubundi nashaka kumvisha abantu uruhande rwanje ko nabo yarafise ivyabwiye abiri ku ruhande ndavuga ikiganiro barakiravye cane n'abantu kumbe wagikoreye kwa Joel barakirava. Okay. Bakiravye dupanga ari gukora amahitamwo mabi tuyikora ari full movie kugira ntiyononekare. Turanyarutse kuyikora turaposta tuvuga ati naho yorabwa n'abantu 5,000 ntacu ariko omo naho ntabikoze uko nshaka ngo ndayikora ari seri ne numva ashaka kuyivugura nkayikora mu buryo rero neza je nshaka ngimu ikaza yagutse ari nini cyane bya bintu bitagiyemo byose bikajamo Chayo ngombwa kiba full movie kugira ntavure anteranya naho turi kumwe indani ngo abahende bite twabwire ko azobagira abastar babimvemwo banyononeye igikorwa twigira full movie turayinyarutsa iciro drop acabana nayiraba cane yararabwe kwezi yararabwe yarakoze impact aravati none uyu mwana yadutse azananye he acabana nayiraba cane ndavuga wow ndavuga imana ishimwe. Okay. So ndambwira na Joel rero iki nico kintu ndashaka vyonyene. Wow. Ati ibyo bintu byanyu sinzogaruka birandiye umutima ariyo nkiri iriya filime wayikoze ikanahera iri kiranarabwa wifuje yuko byohagarara ngaho ntubandaye nako ndibaza ko yaguteye intego habura avuga ati ngere rero nkubite uyu muntu ari namaze byari byamaze kumpomeretsa ibintu bya sinema navuze nabana babiguca n'ikifoke jahetse yaracambye ngo ca nko mu kagogo kamego basi canke tubi ndambwira ati okay sawa basi ndemera udukorwa tubiri dutatu atagihe gihenze badupropose ikiraka c'amahera kandi afadika turahakorera ndavuga none yego umva narakunda sinema kandi cyane gusa nyene sinibona cane nyene nk'umuntu yokina avec n'ivyari bihejeje kubaho numva nyene nimbabaje cane. Okay. Gusa plus tumarana umwanya na Joel muri shooting gukora narageze aho numva nyene ndavyumvise nko gose ariko akantu ko kura y'ukuguru kakagumamwo umva mega uvayo Rambwe ati nibiraka biraje reka dukore iki turakora niho rero hagera Miseke baraduhamagara dupropoza ko twokorana turakorana mukorana manutse gukina yego narifise ahantu nkorera stage professionnel mugabo sivyo vyari bimfashe filme yari imfashe filme niyo yatumye mu bisanzwe ndesida kumanuka uba winjiye mu Iseke mukora ndibuka mwakoze amafilme atari make ariko si menshi cyane aranaharurika kiragiye public yari kuzimuga n'ubundi nguvu zariyongera avuga ati tie uno mukobwa akina neza kwa akina tekanye ukuntu kwa kuntu bakunda kukudekriva umaze kwagera n'ubundi bakora ibikorwa bigakunda ndabona ntatekanye sinitekanye none je mbona utekereje pe Bono tekereje naswe no kubira ngo duze nakajwi muganyene numva kariko karaja ngo ndavuga ati nta kundi bibandanyuka nyene ni kumeze no mu buzima busanzwe canke harimo akantu ko kwiyorobeka oya siniyorobeka basi ijwi ryanje niko ringa niyo ndiko ndaganira bibaye ngombwa ko muhamagara umuntu cane no muhamagara cane nkuko nawo muhamagara nyene niko mvuga njye ngenda kugira ati nkubo hoca nk'umuntu hari ukavuga ati weje ngo igo kamuhamagara nyereke gerageza kumva hamagara Joel aciye ari kwibarabara kwagi 1 2 3 oya okay nyene ndamuhamagara wow nako ndavuga uburyo abantu bagiye bakubona bakudekriva ariko igihe ari cyo nshaka kuvuga nuko still wabandanije ukundwa mbere urukundo ruriyongera
cyagiye muri sekere wasinye contract canke kwari kukugerageza bisanzwe bavuga ati turabe wa muntu yabikora ko nuba kibishoboye yari contract baje dukorana igikorwa kimwe tutarana uri mu bantu batanguranye nabo ku ntango kandi na Joel yari hagufi wa mu Joel yakubwira ngo banza ngo ukine utundi tuntu turi kumwe aho mwari muri kumwe twe twatanguranye na Iseke mwahitiye gukora iyihe film twahitiye gukora kwicuza niyo twahereye mwahereye gukora kwicuza muca mukora ni Dofos ni yavu agahinda voila agahinda benshi ndazi bese bibuka baranayikunze cyane kugeza n'ingene n'umunsi bariko bararekarama ngo igaruke mugana na Dofos nayo nyene bayirekarama ariko agahinda nayo kinye ndumugome n'ingene ubugome nyene sindabukunda nibona kubereye mugabo ni mu bintu bikubereye mbona ubugome butarimo ariko nyene bibaye ngombwa ariko muri filime rero warabaye akagome birakunda nico gitangaje Angela yakwa no kukanka ati tuwa mukobwa rero kumbe n'umwana mubi gusa biraryoshe basi yo wakinyiki nyene bakakikubona basi ushobona ko ari ukuntu wagerageje kugiki nubwo ngira ngo batobari cyane ariko wagerageje kame mu kugaragara muri iyo image ariko wambavuye ibintu by'ubugome nk'ivyo bintu baguhaye n'ibindi byinshi wagiye urakora niyo side yo bayigo prasinzemwo uba wumva uryohe uyigwamwe cyane gusumba wewe wiziko nuko public yo bibona menga ubaryohera uri muri iyi niyi yo gutekereza canke ibintu bibabaje ibintu bibabaje romance ntugwamwe nkuba bahise mbaye kurubena ubu ntaye uri ahantu muri nko mwakoze nka picnic uri kumwe n'umutipe kwa biragwamo amaso ndayifana romance hari ukuntu nayo bituje ndakunda ibintu akaniyenesha burya romance nayo iri mu buryo bwiza bituje kuko ntibabwira umuntu ngo ndagukunda ngo wegerere ubutekanye ubwira babe I love you inana uzonanyije no kuri gwiwe kabisa nukuvuga ngo nkanje nanditse agafilme vuba no kurasa muri romance canke nkagushira mu bintu bituje mugara yindi side nanje ndakuzi ko ushobora kubutize ko cyane kuba nubundi wicaye utekanye uri kurahanura nk'umuntu mba mbona bimatching nibyo nako nakinyene urakiziko iyo kugora nivyo vy'ubugome nyene canke kuvuga wenyuje kwa ibintu by'amanyamba ngo hehe ngo tewe wiparatura no cyangwa no kwiparatura nga mugabo mba numva bivuye kure okay wow muri mafilime menshi rero wakinye umaze gushika ni Bujumbura zose tuziteranije nihe filime y'ubuzima bwawe utazibagirwa notable navumbwira ngo urumva ngo zose ziraryoshe ndabizi ziranakuryohera for sure mugabo hariho igikorwa ukora ukumva ni nka definition y'ubuzima bwawe niyahe nubwo no musi tosubira gukina utazibagirwa imwe wona bwira umwana wawe ngo harabaye ntihaba kirasi naho nosubira gukina yego iyo numva nyene dufatira akarero ku baririmbyi kugira bitawe neza abaririmbyi bashobora gukora indirimbo 12 kera bagikora ama album cyane mugabo kuri album ugasanga indirimbo imwe nimeze nk'iyiyoboye ivyo bintu vyose canke nawe nakaye kubira ati je kuri album burya indirimbo nkunda cyane niyi mugabo n'izindi ntibivuze ko abazanga sinzi nimba ko kantu ukumva ndakumva gusa ndazikunda zose ni banaririwe imirango ku mazuba ku miyaga kuki amajoro mu mbeho nkora zose ndaziha umwanya wanje n'urukundo rero zose ndazikunda sinumva uzikunda kurugana bamwe nsabye kugira shwa byongore basi vuga zibiri ndagutorera mwimwe ndagufashe kuko zose urazikunda fasho natamwe ndabivuga nyene biranavuna mugabo ujya nawe okay iyambure ujya Kristera akijura ujya mu agitrisa rero tiko cago no mwanya wicare uri wundi muntu w'umufana wuriya muntu turi kumwe uri umufana wuriya muntu
uriya muntu ufana yitwa Akijuru Christella ni iyihe filime yiwe ubona yakoze canke yakinyemo wazovuga ati mugabo this one sinzigera ndayibagirwa? zose sinzonzibagira. Mufana we wazikundiye rimwe? Uri mufana? Rimwe Akijuru ndamufana ata movie yiwe n'imwe gusa nyene Way of Life narayikunze. The Way of Life. Ariko n'izindi narazikunze. Okay. The Way of Life ni mwakoze vuba? N'izindi narazikunze cane ariko basi narakunze uburyo nyene. Maybe ifise ikindi kintu kirimo indani. Na message iri big. It's good. Izindi zifise nka Don't Force. Na ifise message iri big sana. The Way ku bantu batayizi canke bayiravye bakirabira guco gusa na episode ahera haza n'ayandi canke amaparti. Niye nkuru yinyegejemwo wewe ituma uvuga yuko irenze canke abantu bomenya nubwo muri film umuntu ashobora kuraba umwe wese agakuramwo ivyiwe wewe ivyawe n'ivyawe urazi reka ndabanyoteze ni Iseke Films bagendeyo bandike Way of Life bayirabe iraryoshe barabe Don't Force barabe Agahinda barabe Kwicuza barabe Intimba nona uratubwiye ibiri muri The Way of Life ndabwiye ibiri urakomeze mu nyota tu banjeyo ni mugende mura okay bavyumvikana cyane mwene minsi hari imvugo hano hanze sinzi ko novuga ngo nimbi ahubwo uraza kutubwira nawe ko ari kubibona ivuga yuko marigire yo gukora mu mafilme menshi yahitinze womenga mu mwanya muto watewe n'ikintu gisa n'agacerere womenga uri mu nzira wona bivamwo canke ukikorera ibindi bintu by'iwawe uracahari nakaruhuko urimo canke ugire wigire mu bindi bintu wongeye gucika intege ninde yazi guciye ndacahari okay ndacahari ni ibikorwa bingahe mutarambona mu byo mwiseke dufatire mwiseke gusa muri Iseke so ufise contract kano kantu n'abantu banakamenya Christella uno munsi ari mu muryango wa Iseke canke wari ufise contract yo gukorana nabo ihera kijya gihe uriyo nk'umuntu w'iwabo ndi umuntu wabo ufise contract yo kubandanya ukora turakorana murakorana hari uburyo bwacu dukorana voilà warubajije ikibazo ciza cyane ati nibihe bikorwa mumaze kubona ntabwo abantu bigeze bumva uburyo bakora filme n'intimba yinshashe yiko gute intimba ntabwo abantu ntibaratahura kugeza ubu ukuri kwenze mbadazibuka ntibatahura impamvu kugeza ubu utigeze ubibonekana nko mu gihe ibikorwa byose biri big bagiye bakora we waba ubirimo mbere mu gihe we umwe munsi ufatwa nk'imfura ya Iseke Films kubera ko uteye kurebonekanamwo ko ari nabibaza ko warirukanywe ahubwo ugahitamwo kubahishira ntuvuge ukuri nta muntu yanyirukanye nta muntu yanyirukanye niwe wijanye nta kintu twapfuye no mu Iseke ntaco dupfa ntaco dupfa nta nico muzopfa nta nico tuzopfa mwogipfa wa mukobwa yega ibintu byo none hari abantu ngo kwatabura uruntu ejo go kwaduka birashobora kwaduka mugaye igihe tumaze dukorana urwo runtu nabi ibikorwa n'ubumwe hanyuma iyo ntimba muri ko muraraba ni saison ya mbere si ariko abantu gusa ndabakunda basi murankumbuye nanjye ndabakumbuye kandi ndabakunda intimba ni saison ya mbere nta saison ya kabiri irazi canke ya gatatu ngo mubone ntimumbone siko kandi niyo mutombana mu ntimba mwombona no mu kindi gikorwa kitari intimba none ariko iyo sezo ya kabiri ni igihe cemeza ko izonabaho hoho kugira bitege ngo butakubonye muri season 1 araza kubona muri season 2 utabonye ntaco mu ntimba nimba izoba ari saison imwe ashaka kumbona mu yindi film itari intimba okay birumvikana cyane ibikorwa numva n'abandanye bikora abantu bagutegerezamwo byose biraca muri Iseke Films canke urashobora no gukorera ahandi hantu why not ntawakorera gusa uretse ko nyene handi muhira basi ni mu nzu ako hariho n'ibindi bikorwa nabonetse ngo byari byo mu Iseke hari ingahe gusa nyine numva byinshi ni mu Iseke
hari n'inkuru zagiye zivuga mu minsi heze nyuma yo kubonekana ku mafoto mwagiye kwibarutsa Fanny Ravine hakurikira n'izindi nkuru zivuga yuko mwibanga ntangere ngo baba project muri ko murategura nk'abantu bafanana kubera ko Fanny aravuga yuko muri new generation urumwe mu bakinyi bagiye bamukora akavuga ati uno mwana akina neza ariko nawe urumwe mu bantu amajwi yabo yagiye yumvikana uvuga yuko Fanny Ravine still uramwemera nk'umwe mu bantu bapambanye bafise ibyo bakoze bagezeko twitege igikorwa hagati yanyu muri babiri turimbire ariko nta muntu nabibwiye canke ngo bigende gute canke ngo Fanny ntawe hari we yabibwiye oya Jesse ntabwo numvise abivuga ariko numvise ababivuga kandi ukumva ayo makuru abayavuga mingana bagufi yanyu ibyo ntacu ndabizi ko ariko bibaye bizobaho reka tubihe time bibaye ari byo tuzobona tuzobibona ariko urabona ko ari isho vyotanga gukorana nawe byaba ari byiza bien sûr ni umugore ndakunda umugore ari forte ndakunda umugore umupambanaji kweli kandi hajya Fanny burya arafightinga ndakunda umugore afightinga umugore utomenyera uko wishakiye utomumenyera ngo nuko ari umugore ndabuze nyine hawe nyine nshobora kuvuga ukuntu umuntu nkawe ndamwakeshya kubera nanje sinkunda umuntu amenyera numva je ndahespect abandi ariko nanje simba nshaka umuntu anyubahuka kuko je naho wabungaburira ukabona indya zawe wonsuzugura kubera uzimpaye nokubwira uzingumbanire ukemera kwishwa n'inzara abagabo muko ntanzara no sifise amaboko sifise amaguru sifise ubwenge ndabura yuno munsi ejo sinuburara kweli niyo mpamvu rero ndamukunda Fanny ndikunda kumva ukunda baba ndamukunda mama nawe je ndamwikundi nukuvuga urakunda baba mama ba fighting bantu bafise ibintu bagera ko bigwana ko bonyene bakavyigererako mugabo rero hari ako kantu bakavuze njanye kandi kantu kavuga yuko rimwe na rimwe abo bantu bitaba ari byizi yaraba mama kubera ko iyo bibandanije bashobora gutegwa n'akantu ko kumva yuko abagabo ata kintu kinini bamaze mu buzima bwabo yasinze nimba uri kuri akabona reka nkwereke akarorero Alfrediro bigisi yubatse nk'ubu wewe ikintu cyotuma wubaha umugabo mu gihe mu mabezwe yose ukenera atani bici atani 90% agukemurira wohera umwubaha ukavuga ngo papa w'abana banje ukamubona ukaba ukubita n'inkoro hasi mu gihe atamabezwe yawe areponda canke yishura canke atabintu mukenerako ari umugabo wawe Ovina nshaka utabere kano kantu abo bagore uko bavuga ba fighting abamama bameze mwene uko kuntu bafise n'akantu ko kumva yuko boba independent umva ni wa muntu nimba ari kuryama ashobora kwibakira haza bari independent voilà umva sindata ni wa muntu aba yumva n'imodoka yo yigurira siko ni wa muntu aba yumva yo kwigurira inzu afise amafaranga akayibamwe ntiwumva yuko ibyo bintu biri hagufi yuko nimba afise nk'umugabo yabavuga ati none wewe umari iki ko byose ndabyikorera ako kantu nakumva oya umugore ibyo sije ndiko ndabivuga ndiko navuga how can I say ni nk'amatip ari hano hanze cyangwa uko abantu baba babona ivyo bintu nubwo umugore yipambanira ntisigura ko respect umugabo canke ngo batobana neza kubera akora cyane ko nawe izo nguva arazifite zo kubikora n'ubwo bwenge rero sinumva impamvu yoreka gukora canke agatinya gukora ngo ni kugira ngo ntazosuzugure umugabo urinze umusuzugura no kuba usanzwe wo musuzuguye ako kantu muri kamere bakaba gasanzwe ko bakariyo rero numva ndabivuge gute numva ntojuje umugore yipambanira ngo ni kubera ngo byava bimugira kwiyo ngaruka kandi uwo mugabo ndibaza nta kibazo mwogiranira ntiwo bifata nk'ikibazo ayo mabejo atayakoze muri ako kanya ubwo buryo atabwafise mugabo ubwo buryo ashoboye kuba bufise bwo gukora ivyo bintu naca bikora ngo ni kubera nawe wapambanye
yoba ari umugabo ari responsable umugabo nyine akwiye kuba nk'umugabo bihari akigaragaza nk'umugabo bidahari nyine ukabona ko ntaretse kubikora kubera atari kubikora. Ikibazo rero gishobora kuba mfati ku niko uravuga nsanze umugore we n'ubwo acace byabimutwaye nta bagabo ubona menga byahinduka nk'intambamyi kuri bo yo kwikanga ko menga kubera umugabo araremye mu gutanga araryoherwa buryo yanashaka afise icyo atanga se ituka umuntu akunda mu gihe menga wa muntu nta byinshi akiri karamukenerako nta gasuzuguro ubona yava yikanga hariyo ego abagabo nibyo muri rusange ako kantu barakagira izo complex avuga ati nimba umugore ariko aranyereka ko no musankunze rero azonyihinduka ko yashobora kwiha byose ashaka canke iki ariko iyo ufise umugore muzima izo complex ntuba ukwiye kuzigira nimba bitariko biragenda neza today rero uzoronka ico ukora ubuzima bubandanye sinumva nobigiramwo je ariko wa mugore nanjye mba numva n'ibisanga ese kubera ko abantu bimitse ako kantu nimba umugabo yonagera ku iterambere hamwe iryo terambere umugore akaba rifisemo uruhara runini runaboneka hari ico vyoba bitwara nimba mu rugo rwiwe bakironka ico cubahiro urukundo rukaba ruhari nimba umugabo mfite mbona harimo n'ama complexes y'abanyafrika yo kumva yuko nk'ubu ajyamye mu nzu amabati yaguzwe n'umugore akaba ari wayisakara menga yotuma vaka akanyagirwa sinzi impamvu sinzi nimba hose ari uko kuntu bimeze muganke kari kubera ko abagabo n'ubundi bafatwa nk'abubatsi kw'isi mwe muza muri nk'imperekeza canke abantu baza kuryosha ubwo buzima ariko ivyo bintu burya nta nubwo ari mwe muba mwarabigenewe cane ariko no munsi muravyuka mukaja muri business benshi mufise n'ubuzi bwiza kudusumvya ibintu birabandanye ugasanga mutunze n'amatelefoni meza ariko iyo tudafise nimba muyakura hehe ni bwabuzi nyene no gufighting nimba tuyakura hehe wa fighting gusa bitavuze ko ari umuntu ashobora kuyironka nyene ya fighting n'ibyo butemewe n'amategeko ariko tu ako baronse wa fighting last time niho naganiriye n'umu cameraman yitwa Santrez bari karakora n'amateka arambye ati reka tababana benshi bako duye n'umukobwa na mu telefone mfise simba ariko mbona iri hasi cyane ngeneje niyo ujya mukobwa kubera afise phone igurwa nk'imiliyoni nk'indwi arambye ati reka nakazi yarafise kuko we avuga yuko anamuzi ati reka turumva boti ufite hano kubura n'umukobwa mwiza ni n'umutahe we afise uburyo babigenza iki timugabo wewe urumva nimba utunze ni ibihumbi majana ngahe ni uba warirondereye niki naragize ubwo numvise yuko abana b'abakobwa bashobora kuba muri ubwo buzima antera n'inkuru y'umupadiri ntogaruka k'intero ubwo intero cyane ibyo bintu ngabira hari gahi sinobiharira ko bibaho birashoboka bikaba bibaho ariko nyine ikintu kidatanga amahoro mu mutima sisaho nk'ubuse wowe wo kwitura akakubwira ati ako gapixel kawe nubwo ari agapixel amahera ati ni makeya vraiment none to arakubwira ati nkunda ibikorwa byawe nkunda uburyo umeze ndafise gift yawe numva ashaka kuguha akagukubita nk'iyo telefone nziza irenze no itoye bari gift yo ya appreciate inzi ibikorwa yo bari gift ndiko ndakubwira ahantu bigoreye nyuma ya gift ayo saza nawe akubwira ati gift yanje yarayibonye nawe give me to your gift lakini nawe gift yawe y'ubuzima bwawe gift y'ubuzima bwanje buhe ikihe gift tunyene gift gift yari yose ariko akubwira ngo antuka we niyo gusaba telefone kuko niyo gwa telefone ngo musubize telefone kandi umuntu afise amafaranga niyo nakubwira ngo miliyoni 5 abazi yuko ati iki kintu nayo yifite nayo afise yakoze ibindi bintu antuka ari indi gift yo gusaba mbona wanatahuye ico gihe wo bibamwe gute uramusubiza telefone yiwe uramuha iyo gift yipfuza uramukwepa uramwibutsa ko ari gift we nk'ico kibazo wo gihandoringa gute ndanka gasuzuguro abahinjiyemo gasuzuguro nakuvuga abanguzi yumvise yumvira kandi yaguhaye gift namwe yaguhaye gift abagusuzuguro gift none hanyuma isaba ko hari ukundi kuntu nawe ucura umugifting bayakumenyereye yaje arenge cyane ahantu mbona haduka gusa
urumva ni kwa kuntu tuvuga ibintu ukaza wumva hitamwe n'ibindi bintu mugabo nibwo buzima tubamo niyo society tubamo tuba dutegerezwa kubivuga so ubu vuba abantu bakwitegeye mu bihe bikorwa babandanya bakubonera hehe ni kihe kintu of course abafana nabonye unafise na benshi bo kwitega kuri wewe cyane cyane bamwe bavuga ngo uri kuri abasinziriza bakeneye kubona filme uri kurakinamwe vuba barambona wasijari sigaye vugana gaswa umwana wo kugasaka nguyo yasigaye vugira uruswahili gusa barabibona hanyuma hari n'abandi bantu bafite inyota yo kuvuga ngo baragukunze ukoza amahitamwe mabi nk'igikorwa cawe bwite ese umuzo wawe uraza kugaruka ukina mu z'abandi canke nawe uraza kuduhereza filime yiwawe n'umusi tuvuze filime umva haba hamaze kubaho na channel y'umuntu yigenga tubirindiye tubishira nka préparenthèse avec le temps tuzogesha tubivugako ubu nta cyo wabatangaza kivuze ngo uraza kuzana icyo wawe uraza kuzana amakolabo niki okay wow birumvikana cyane tuba twavuze byinshi nk'ubu nawe hari ikintu uba wumva ushaka kwiyagira n'abafana canke wosigira abantu anyway iyindi kote navuze nigeze no kwivuga batakuzi ko ndakuzi nk'umuntu ahanura ndakuzi nk'umuntu ashobora kugira ijambo abwira abantu rigagira ico ribakozeko imbere yuko ndagusezera nko mwa bino bihe turimwo ubuzima abantu ubona babayemwo ivyo maze imisi ubona n'ivyo bayemwo ni nk'akahe kantu gasa n'akajambo kohindura isi wo sigira abantu ka kantu uvuga ngo nibwo goba rwo rwa nyuma mwumvise mvuga kano kantu muze mukanyibukireko no babwira kubaho mu mahoro ariko cane cane kubaho ubuzima kubaho ubuzima wumva ushaka kubaho simvuze ngo nimba wumva ushaka ngo kuba umukire ngo uce ubicisha mu nzira itari sawa canke iki nimba ushaka kuronka ibintu vyinshi biharanire urumva uzobibemwo uri proud yo kubibamwo uvuga ati narabivunikiye urumva ntubeho ubuzima bw'uwundi muntu ba wewe niho uzobaho wumva uryoherewe no kubaho ubuzima nobabwira kuba bo muri ndiko ndababwira vyiza mu buryo buri positive ndiko mvuga positivement sindiko mvuga mu bintu bibi urumva nimba ari imico mibi canke iki ngo kubera ari ibyo ushaka ngo wumva ushaka gukora ngo bawewe no bawewe muga mu bintu vyiza je sinibaza muri joro ko hari umuntu muri we ata mpamvu runaka ije imutera gukora ikintu kibi kubera kwifuza gukora ikintu kibi kandi ko ndababwira babe abo bari okay wow ureke gufekinga ubuzima numva nama nibaza ko no mu mwanya wa nyuma mu minota ya nyuma umuntu ari karafa yiyumvira akavuga ati iyo nkora ibi iyo mbaho guca yego nakubari oya n'ubushakashatsi bavyekana ko umuntu arapfa afana ibyumviro byinshi bisa no kwicuza yomba naragize ibiyonze umutima wo washaka atakoze rero je mbayeho nkanje ubu nimba narigeze kubaho ntari jewe kugira ashobore ngira ngo gushimisha canke kunezereza abandi mugabo je mu mutima ntaryohewe n'ubuzima ndiko ndabamwo sinkira uwo muntu ubu mbayeho nkanje nkora ibinezereza umutima bitabangamira abandi ariko binezereza umutima wanje uzi ko icyo kintu uvuze mba numva gikomeye kugera kuko umuntu abayeho bitandukanye n'ibyo ariko aravuga avunika cyane raba nk'urugamba nk'ubugwana ushaka guprovinga abantu bibujumbura yuko ugenda mu modoka nziza ataye uragura sanke nshaka dufate kwigira nkarihana nkumva no barihana nkumva no baho yego kuri stage yari yambaye kujya kuntu reka nanje ndondeye isi yari Miami Beach aba stress uratuma umutwe ntiwigerwaho neza mu kuvuga ati mbaye jewe ndi jewe urabaho utekanye kandi neza wow birumvikana cyane ku rundi ruhande naho tugiye guhereza ubuzima buba ari burebure cyane nta myaka myinshi umaze ku isi ariko iyo umaze yose burya nta nubwo aba ari mikeya urugendo rw'ubuzima bw'ibirayamwe kugeza uno munsi ni kihe kigo kidasanzwe bwagusigaye guca bugufi no kuvuga amajambo nshobora gusubiramo sindabikunda gupfa ijambo mvuze canke mbwiye umuntu
guca naho mba bugufi numva hariho byinshi novuga hari ibyo wirekera kubw'inyungu z'uko banabikubajije ukongera kubisubiramo ibi bintu si wowe wabivuze nabivugiye hehe nshaka kuba sure doma mvuge umbajije warabivuze nabyo ari ibintu biri big ndabwira ati nabeshe mwiki none si ukuri navuze n'ibyo byose iki navuze ni keke itari numva novuga ibyo nshobora gusubiramo n'ikindi ukihagararako kwihagararako ubane n'abantu neza ariko abantu ntibakumenye kubera hariho umuntu ushobora guha umwanya wawe munini ibintu bitandukanye urumva akakumenya pe ukamugira umuntu wawe cyane abashitangura kwima agaciro bya bindi byose wa mwanya wawe niko akabona wategerezwa kumuha uwo mwanya wategerezwa kumuha igiserivisi wategerezwa kugira iki ubane neza n'abantu ariko ntupermete umuntu kumenyera kugera ku rwego rw'uko yogusuzugura akijuru we vuga ngo karamediko siko bitaho sabwedi narimbaza bya bintu byo hakurya wakoze kuza ndagushimira cyane wari umugisha kubana nawe for sure iyo ndiko ntaga n'umuntu akavuga amajambo nkora ku mutima numva twogumana mugabo ntabwo asari isi ariko yubatse tuba dushobora gutandukana kugira tuje mu bindi bikorwa ariko ico nshimira Imana nuko yacu zigama baraza kongera bakubone vuba cyane wakoze kuza nawe mwakoze kumpamagara wow ndabashimira cyane namwe bakunzi ba Diko Entertainment aho muri hose nibaze ko muba mwaryohewe drop your comment akijuru mwamubonye gute ibikorwa abafitiye byinshi bigiye kuza mu byiteze gute hanyuma ikiganiro muri rusange muba mwacumvise gute ni hehe umuntu yokosora ni hehe umuntu yobandanya na cyane ko tukibafata nk'abantu ivyimviro byanyu ari ngira akamaro ahanje dusubire 40 next. I love you so much. Hasta la vista. Diko Entertainment.